Tua yuam kev phim nyuj vais. Nyob zoo tag nrho rau kuv tsoom mloog muaj thiab tshua, tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj cov ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv rov qab los npaj tau zaj dab neeg muaj lub npe hu hais tias mus plob tua yuam kev phim nyuj vais, yuav coj los piav coj los tham rau peb sawv daws tau mloog. Hais txog dab neeg tua phim nyuj vais xwb ces yeej muaj ntau ntau tas zog lawm, tiam sis tsis paub tias ua li kuv zaj thiab lawv zaj puas yuav sib thooj. Yog li no peb sib coj los mloog kuv zaj dab neeg tau. Puag thaum ub ces txawm muaj lub zos, lub zos ntawm no ces muaj lub npe hu hais tias yog zos Tsua Liab. Nyob rau hauv lub zos no ces txawm muaj ib tug txiv tsev lub npe hu hais tias yog yawg Yaj Kuam. Tus yawg Yaj Kuam no mas yog ib tug txiv tsev uas tawv tawv tas zog, tiam sis muab hais ncaj tias tus yawg Yaj Kuam no mas nws yog hom neeg uas mus tsis dag thiab mus tsis tshoob hawb. Nyob rau lub caij ntawd ces ho yog lub caij tias lawv tab tom tuaj sau tub rog. Lub sij hawm ntawd ces tus yawg Yaj Kuam no thiaj li tau nrog lawv mus tub rog uas yog tog Nyab Laj Nplog liab ntawd. Lub caij ntawd mas tsis paub tias yog xyoo twg lawm, tiam sis yog lub caij uas yawg hlob Vaj Pov nyuam qhuav tawg teb chaws mus tsis ntev. Yog li no lawv thiaj sau cov tub rog Nyab Laj Nplog liab ntawd coj mus tua rau cov cob fab uas nyob rau sab Mees Hiab ntawd, rau qhov hais tias lub caij ntawd mas tseem tshuav cov cob fab nyob rau hav zoov hav tsuag xib tawm los tua cov tub rog. Yog li no lawv thiaj sau cov tub rog ntawd coj mus tua rau cov cob fab ntawd kom tawm los nyoo ua niam txiv pej xeem zoo nyob rau hauv lub zej lub zos. Lub sij hawm ntawd tus yawg Yaj Kuam no thiaj tau nrog lawv mus tua rau cov cob fab no. Lub sij hawm thaum yawg Yaj Kuam thiab cov Nplog liab no mus puav cov cob fab nyob rau ntawm ib lub roob, cov Nyab Laj thiab cov Nplog liab yeej hais kom yawg Yaj Kuam ua tib zoo nyas tib zoo pw. Tiam sis yawg Yaj Kuam no yog tub rog tshiab tshiab nyuam qhuav mus xwb ces nws tsis paub txog kev cai kam thab ham ntawd. Tus yawg Yaj Kuam no thiaj li nyas maj mam nkag rau cov hav zoov hav tsuag mus, tiam sis tus yawg Yaj Kuam no ces nws tsis muaj ob lub qab xib tawm pua pua raws li nplaim av. Yog li no nws thiaj muab qab xib tawm tsa tsa, lawv thiaj li tua phom tuaj raug kiag rau yawg Yaj Kuam lub qab xib tawm. Thaum ntawd thiaj ua rau yawg Yaj Kuam quaj cuag li, ces thiaj ua rau cov tub rog Nplog liab thiab Nyab Laj los pab tau yawg Yaj Kuam. Lawv thiaj xuas phau loj tshoob rau cov cob fab ntawd lawv thiaj khiav tas lawm, lawv thiaj pab tau yawg Yaj Kuam coj los tsev. Thaum coj yawg Yaj Kuam los txog tsev nyob ntawm lub qhaib ntawd ib ntus, mob mob yawg Yaj Kuam txhawv ko taw tas zog. Tsoom hlob cov huam nab ntawd thiaj li hais rau sawv daws hais tias mob mob yawg Yaj Kuam txhawv ko taw li, txhob cia yawg Yaj Kuam mus tom tshav rog lawm. Yog li no cia yawg Yaj Kuam los rhaub dej rau tsoom hlob haus xwb. Lub sij hawm ntawd yawg Yaj Kuam mob mob taw nws thiaj tau los so rhaub dej rau tsoom hlob haus. Lub sij hawm ntawd lawv thiaj muab tau ib rab phom 10 teg rau yawg Yaj Kuam coj los tiv thaiv nws tus kheej thiab. Tau ib ntus tom qab no ua li cas pheej mob mob nws sab ko taw ntawd tuaj. Muab tshuaj npaum li cas los yeej tsis zoo tsis ntxim li. Nws thiaj li hais rau tsoom hlob hais tias cia nws los saib vaj saib tsev es cia niam thiab txiv ua neeb ua yaig rau saib ho puas ntxim puas zoo li cas. Lub sij hawm ntawd tsoom hlob thiaj li tso cai rau nws los saib vaj saib tsev. Thaum Yaj Kuam rov qab los txog hauv vaj hauv tsev, Yaj Kuam niam thiab txiv mus nrhiav neeb nrhiav tshuaj rau Yaj Kuam txhawv ko taw npaum li twg los yeej tsis zoo li. Lub sij hawm ntawd Yaj Kuam niam thiab txiv thiaj li hais rau Yaj Kuam hais tias, Ob, me tub, koj mob mob taw li ko ces koj txhob mus ua tub rog lawm. Cia li los yuav poj niam pab koj niam wb ua noj ua haus nyob rau hauv vaj hauv tsev xwb os me tub. Lub sij hawm ntawd ces Yaj Kuam thiaj li tsis tau rov qab mus ua tub rog lawm. Nyob nyob ib ntus tom qab no ces Yaj Kuam thiaj mus tham tau lawv ib tug ntxhais nyob rau hauv Yaj Kuam lawv lub zos. Yaj Kuam thiaj li mus yuav tus ntxhais no coj los ua Yaj Kuam tus poj niam lawm. Yaj Kuam twb yuav poj niam los tau ib ntus tom qab no, lub sij hawm ntawd Yaj Kuam twb muaj ob tug me nyuam lawm. Yaj Kuam thiaj li hais rau Yaj Kuam tus poj niam hais tias, Koj niam, lawv tsuas cav tias puag nraum tiaj ntoo nraud muaj muaj nyaj muaj muaj liab coob coob tas zog no. Kuv mus plob puag nraum tiaj ntoo nraud ib ob hmo kuv mam rov qab los. Lub sij hawm Yaj Kuam hais li ntawd rau Yaj Kuam tus poj niam tas, Yaj Kuam thiaj li npaj tsuag tsuag khoom rau hauv lub hnab tas, nws thiaj nqa kiag nws rab phom 10 teg ces nws txawm mus lawm xwb. Yaj Kuam no mas kuj yog ib tug neeg tawv kawg kiag, rau qhov tias nyob ntawm lawv lub zos rau puag nraum tiaj ntoo nraud mas kuj yog deb kawg. Yog tias cov rau rau siab mus kev ces yeej mus li ib tav su thiab, ho cov maj mam ces yeej mus li ib tav su dua. Lub sij hawm ntawd Yaj Kuam tib leeg los Yaj Kuam yeej muaj peev xwm mus pw puag nraum tiaj ntoo li ntag. Lub sij hawm Yaj Kuam mus txog rau ntawm tiaj ntoo ntawd ces tav caij hais tias nas tab tom yuav tuaj uas yog lub hnub tiaj lias puag tim npoo ntuj, tshuav li ib ob hlua nyuj ntawd. Lub sij hawm ntawd Yaj Kuam tab tom khaum tau lub me nyuam tsev pheeb suab ntawd. Yaj Kuam muab lub hnab khuam rau lub tsev pheeb suab ntawd, Yaj Kuam tseem xav hais tias yuav mus plob rau qhov twg ne. Yaj Kuam xav xav ua cas pom ib tug nas hoob twm taug taug txoj kaub hmab tuaj rau puag saum lub hau tsua saud. Yaj Kuam thiaj li tsa hlo nws rab phom 10 teg ntawd, tsom ncaj ncaj rau tus nas hoob twm ntawd tib phom, ua rau tus nas hoob twm poob nthav saum hau tsua los txog. Yaj Kuam thiaj mus khaws tau tus nas ntawd los txog, Yaj Kuam thiaj li muab coj los hlawv tsuag tsuag rau qhov cub. Lub sij hawm Yaj Kuam tab tom muab tus nas hoob twm coj los hlawv hlawv rau ntawm lub qhov cub ntawd, ua li cas Yaj Kuam ntsia rau puag tom tog tsua uas yav kaub hmab nkhaus nkhaus ntawd, cas yav kaub hmab ntawd co nto, Yaj Kuam thiaj li ntsia zoo zoo no ua cas ib tug zoo li tus nas hoob twm ntawd tiam sis nws loj zog. Yaj Kuam tsuas xav hais tias tus lawv qab tuaj ntawd tej zaum yog tus nas hoob twm zoo li tus nws muab coj los hlawv hlawv no xwb. Yaj Kuam thiaj tsawv kiag nws rab phom 10 teg los txog, nws thiaj tsa hlo tsom ncaj ncaj rau tus nas hoob twm ntawd. Tib phom ua li cas tsis yog nas, ho hnov tsuag lub suab npua quaj cuag li rau qab tsuas lawm. Lub sij hawm ntawd Yaj Kuam paub zoo hais tias tus no tej zaum tsis yog nas lawm. Yaj Kuam tseem xav li no xwb ua cas ib tug loj zog tus ntawd swb nrov zawg puag saum ntsis ntoo los poob kiag rau ntawm Yaj Kuam ib sab. Yaj Kuam ntsia no cas kaus hniav liab ploog rau qhov ncauj mas loj tsis loj luaj nkaus li ob lub sab cib sib khwb. Yaj Kuam thiaj li tib zaj phom rau tus qhov ncauj liab ploog ntawd, tiam sis yeej tsis raug hlo li. Lub sij hawm ntawd tab tom hais tias muaj ib txoj hmab kav theej dauv puag saum ntsis ntoo los rau qab tsuas. Lub sij hawm ntawd tus nyob rau qab tsuas los quaj ua luaj li thiab. Tus qhov ncauj liab ploog ntawd nws thiaj tib plua tsawv nkaus txoj hmab kav theej ntawd uas luam luam swb nrov zawg rau qab tsuas lawm. Tus quaj quaj nyob rau qab tsuas uas yog Yaj Kuam xub tua ntawd, tus ntawd ces yog tus niam. Tus niam ntawd tsis nco qab pom Yaj Kuam, Yaj Kuam thiaj li tua raug poob rau qab tsuas lawm. Yog li no tus txiv yuav tom Yaj Kuam, tiam sis tus nyob hauv qab tsuas uas yog nws tus poj niam ntawd quaj quaj, nws thiaj li nqis mus pab tus poj niam lawm. Lub sij hawm ntawd thiaj ua rau Yaj Kuam muaj sij hawm khiav rov qab los mus tsev. Thaum ntawd Yaj Kuam yeej tsis yuav hnab yuav mov yuav su dab tsi li, tsuas yog tuav tib rab phom ntawm nws txhais tes khiav los mus tsev lawm xwb. Lub sij hawm Yaj Kuam khiav los li no, lub hnub twb yuav poob lawm, lub hnub tsuas tshuav li ib hlua nyuj pwg tim npoo roob lawm xwb. Yaj Kuam thiaj li paub zoo hais tias tsis khiav tiag tiag tsam ib sim tsaus ntuj ces tus ntawd los caum tau thiab. Yaj Kuam ces tsis paub hais tias khiav cov hmab luaj nkaus ntiv tes ntiv taw ces Yaj Kuam muab phoom ua tus tag los tsev lawm xwb. Tus yawg Yaj Kuam no nws thiaj khiav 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 los ib chim nws thiaj los tshwm rau Hmoob dej qub teb pob kws. Lub sij hawm ntawd Yaj Kuam thiaj li tsis nco qab ntshai pes tsawg lawm. Yaj Kuam thiaj li los zaum ntawm Hmoob dej qub teb pob kws ntawd ib chim zoj nws zoo siab. Nws thiaj maj mam saib mus rau tej ceg ris tej tes tsho no ua cas pom muab khawb khawb ntuag tag li. Nws ho saib mus rau nws rab phom ua li cas qhov poob poob lawm, qhov nkhaus nkhaus tag li. Nws rab kav phom ces yeej nkhaus tag yeej tsis zoo yuav hlo li lawm. Lub sij hawm ntawd nws thiaj xav zoj hais tias, zoo rau qhov kuv ke khiav ke fiv yeem os, fiv dab niam dab txiv dab teb dab chaw, tus dab ntawd thiaj caum tsis tau kuv tom. Yog tsis li ntawd mas kuv yeej raug tus dab ntawd tom puag nraum tiaj zoov nraud lawm. Lub sij hawm ntawd nws xav tau li no ces nws thiaj maj nrawm nroos rauj siab ntso los puag nraum zos no. Thaum nws los txog nraum zos no qaib cov nce cooj tag nrho xwb. Nej xav hais tias thaum nyob puag nraum roob zoo nraud, lub hnub twb yuav poob qho puag tim npoo roob lawm, tsuas tshuav li ib hlua nyuj xwb. Thaum nws los txog tsev, qaib cov nce cooj tas ua li nws khiav pov them thiab. Lub sij hawm nws los txog tsev nws thiaj li los quaj pw nthi rau ntawm nws tus poj niam lub xub ntiag thiab nws thiaj hais rau tus poj niam hais tias, koj niam, kuv mas hmoov phem tshaj plaws li os. Zoo siab tshaj plaws kuv rov qab los txog vaj txog tsev. Zaum no kuv tsuas xav hais tias ntshe kuv raug tus dab ntawd tom xwb xwb li ntag, vim hais tias tus dab no mas yog tus dab txaus ntshai tshaj plaws li. Lub sij hawm ntawd nws thiaj tham qhia rau poj niam me nyuam thiab thiaj los tham piav rau lub zej lub zos. Lub zej lub zos ntawd thiaj paub tias nyob rau nraum tiaj zoo nraud muaj ib tug dab txaus ntshai tshaj plaws. Yog li no nyob rau hauv lub zos Tsua Liab ntawd thiaj li tsis muaj leej twg muaj peev xwm siab tawv rov qab mus txog puag nraum lub zos tiaj zoo ib zaug ntxiv li lawm. Twb nyob nyob los tau ib ntus tom qab no lawm, nyob ntawm lub zos Tsua Liab ntawd sab nraud, ces txawm muaj lub zos lub npe hu hais tias yog lub zos Hav Maj Maum. Nyob rau ntawm lub zos Hav Maj Maum no ces txawm muaj ob kwv tij, tus tij laug lub npe hu tias Tooj, tus kwv lub npe hu tias Thaiv. Lub sij hawm ob kwv tij Tooj Thaiv no loj tuaj thiaj li tsis paub txog tias nyob rau puag nraum tiaj zoo nraud, nws muaj ob tug niam txiv dab uas txaus ntshai tshaj plaws li. Rau qhov hais tias nyob rau ntawm lub zos Hav Maj Maum no mus rau sab nraum Tsua Liab nraud kuj deb ib nyuag qho thiab. Tsis tas li ntawd los cov zos tom qab no nws loj tuaj nws thiaj li tsis paub txog hais tias thaum ntej ntawd nws twb muaj teeb meem tshwm sim li cas thiab li cas lawm. Muaj ib hnub lub sij hawm ntawd ces twb noj peb caug tag lawm, tus tij laug uas yog Tooj ntawd thiaj hais rau tus kwv Thaiv hais tias, lub caij no kuj tsis tau ua qoob ua loo li cas thiab, wb ob kwv tij sib yaum mus tua nyaj tua liab puag nraum tiaj zoo nraud ib ob hmos wb mam rov qab los. Lub sij hawm thaum nkawd mus txog rau puag nraum tiaj zoo nraud, nkawd mus khaum tau ib lub tsev. Thaum lub sij hawm nkawd mus txog rau puag nraum tiaj zoo nraud, lub sij hawm ntawd ces nws twb yuav tsaus ntuj lawm. Nkawd thiaj mus khaum tsuag tsuag tau ib lub me tsev me me pheeb suab, nkawd thiaj mus pw rau lub me tsev me me ntawd lawm. Nyob rau hmo ntawd nkawd pw ib hmos kuj tsis muaj li cas thiab. Kaj ntug tag kis nkawd thiaj sib yaum hais tias, nyob rau qhov no tsis muaj tsiaj, ces wb tsiv mus rau puag sab nraud, wb mus pw rau sab nraud ib hmos seb ua li sab nraud ho puas muaj tsiaj. Nyob rau hnub ntawd nkawd ob kwv tij Tooj Thaiv no thiaj li tsiv ntawm qhov chaw ntawd mus nyob rau sab roob sab nraud seb sab nraud ho puas muaj tsiaj li cas. Lub sij hawm thaum ob kwv tij no mus txog sab roob sab puag nraum ub nraud, uas twb ze ze rau lub qab tsuas uas thaum ntej ob niam txiv dab no twb hem Yaj Kuam ib zaug. Lub sij hawm ntawd tus tij laug thiaj ntsia rau puag saum ib tug ncig ntoo loj loj no ua li cas pom ib tug nyaj tab tom taug taug tus ceg ntoo saud. Tus tij laug thiaj li hais rau tus kwv hais tias, ib tug nyaj nyob puag saum tus ceg ntoo saud, koj saib kuv tua na. Tus tij laug thiaj li tsa hlo rab phom muab khaum rau ntawm ib sab ntoo, tsom ncaj ncaj rau tus nyaj, tib phom rau tus nyaj. Ua li cas tus nyaj cia li poob ncaj qha saum ceg ntoo saud los rov poog rau ntawm hauv av ib sab ntawd. Lub sij hawm ntawd ces tus tij laug Tooj thiaj li hais rau tus kwv Thaiv hais tias, kuv tua poob nrad lawm, koj mus khaws nqa los. Tus kwv Thaiv thiaj li rho hlo rab riam ntawm duav tho kev tsuag tsuag mus txog, ua li cas tuag tib tug khwb rwg ntxis. Lub sij hawm ntawd muab saib ua li cas ho tsis pom tau qhov twg hlo li. Tiam sis tus kwv Thaiv tsuas xav hais tias tej zaum raug qhov twg lawm tiam sis tsis los ntshav xwb. Tus kwv thaiv thiaj li nqa kiag tus nyaj ntawd coj los tso kiag rau pem tus tij laug Tooj no. Lub sij hawm ntawd tus tij laug Tooj thiaj li rho hlo rab riam mus txiav tsuag tsuag tau ib txoj hmab los txog, thiaj li muab khi tsuag tsuag plaub tes plaub taw tag nrho, ces thiaj li muab nog kiag rau tus kwv thaiv ev lawv qab. Rau qhov hais tias tus kwv thaiv mas nws tus tsiaj tsis tshua ncaj, tus tij laug Tooj mas nws tus phuam ncaj ncaj tas zog, ces cia rau tus kwv thaiv ev, es yog hais tias pom tshiab dab tsi ces ho cia rau tus tij laug Tooj tua. Lub sij hawm ntawd ces tus tij laug Tooj thiaj li mus ua ntej lawm, rau qhov hais tias mus ua ntej pom tsiaj mas yus thiaj yuav tau tua, ces cia tus kwv thaiv ev tus nyaj lawv qab. Ua li cas nkawd mus mus ib chim ho tsis muaj tsiaj lawm, thiab nyob txoj kev ho fab fab tas zog. Tus tij laug Tooj thiaj li rho rab riam ntawm duav coj los txiav txiav coj los taug taug kev. Lub sij hawm ntawd muaj ib tug tsau qhuav qhuav, tus tij laug Tooj thiaj li tig hlo los txiav tus tsau qhuav qhuav no ua li cas ho pom tus ntawd lauj lauj tus kwv thaiv lub qhov quav uas yog lauj lauj hnyuv noj. Lub sij hawm ntawd ces tus tij laug Tooj thiaj xav zoj hais tias, tus kwv thaiv ev no xyov puas yog nyaj tiag, rau qhov hais tias twb muab ev, ua li cas nws txhais tes yuav ntev ua luaj tseem cev tes mus kaus tus kwv thaiv lub qhov quav thiab. Thaum ntawd tus tij laug Tooj thiaj li hais rau tus kwv thaiv hais tias, kwv, koj ev tus nyaj mus ua ntej soj. Lub sij hawm ntawd tus kwv thaiv thiaj li ev tus nyaj mus ua ntej. Thaum lub sij hawm tus kwv thaiv ev tus nyaj los ua ntej li ntawd, ua li cas tus nyaj yuav hnyav hnyav tog tog cuag li lub pob zeb xwb. Tus kwv thaiv thiaj li hais rau tus tij laug hais tias, ab tij laug as, cas kuv ev ua ntej no es yuav hnyav ua luaj li, ho cia kuv rov qab lawv qab soj. Tus kwv thaiv thiaj li rov qab lawv qab, ua cas ho rov qab sib sib lawm. Tus kwv thaiv thiaj li hais rau tus tij laug hais tias, tij laug, ua li cas kuv ev ua ntej es yuav hnyav ua luaj, ho yog kuv ev lawv qab ces ho sib sib. Lub sij hawm ntawd ces thiaj li ua rau tus tij laug Tooj paub kiag hais tias, tus nyaj uas tus kwv ev lawv qab ntawd mas yeej tsis yog nyaj tiag tiag li ntag, yuav tsum yog tus phim nyuj vais xwb xwb li ntag. Ib txhia lawv hu tias phim nyuj vais, ib txhia lawv hu tias tsov cuam, ho muaj ib txhia lawv hu tias yog daim dab. Lub sij hawm ntawd ces tus tij laug Tooj thiaj li hais rau tus kwv thaiv hais tias, me kwv, muab tus nyaj txo rau qhov no, wb pais txiav taws coj los hlawv tag wb muab tseev tas wb mam li rov qab mus. Yog li no tus kwv thaiv thiaj li muab tus nyaj coj los txo tso rau qhov ntawd. Lub sij hawm ntawd nkawd ob kwv tij thiaj li hais tias, wb mus sau taws coj los hlawv tus nyaj tag wb muab tseev tas wb mam rov qab mus. Lub sij hawm ntawd nkawd thiaj li mus deb zus deb zus, tus tij laug thiaj li ntxhi rau tus kwv thaiv hais tias, me kwv, tus koj ev no mas nws tsis yog nyaj ne, xyov tes nws yog tus dab dab tsi. Pog tas no kuv tig hlo saib no ua cas cia li cev tes lauj lauj koj qhov quav tiag. Yog tus dab mas txaus ntshai tshaj plaws li, wb cia li khiav tam sim no xwb tsis hais qhov mus hlawv nws li lawm. Thaum ntawd ces ob kwv tij Tooj Thaiv thiaj li sib tw khiav. Tus tij laug Tooj khiav ua ntej, tus kwv thaiv khiav lawv qab. Lub sij hawm nkawd khiav khiav mus ib chim dhau ib lub roob ib lub hav, ua li cas cia hnov lub suab hu txawv txawv tom pob tw tuaj hais tias, neb dua twg lawm, txhob maj mus, tos kuv thiab. Lub suab hu ntawd haj yam hu heev ces nkawd haj yam khiav ceev. Lub sij hawm ib pliag zoj ua li cas lub suab hu ntawd los ze zus ze zus nkawd lawm ntag. Lub sij hawm ntawd ces tus tij laug Tooj thiaj li hais kiag rau tus kwv thaiv hais tias, ub, tsis tau lawm me kwv, tam sim no lub suab ntawd los ze zus ze zus lawm, ntshe tus dab no yeej caum tau wb xwb xwb li ntag. Lub sij hawm ntawd thiaj li muaj kiag tsob xyoob uas yog tsob xyoob tuam tswm nyob ze ntawm nkawd ib sab ntawd. Tus tij laug Tooj thiaj li hais kiag rau tus kwv thaiv hais tias, me kwv, tsuag tsuag wb cia li nce tsob xyoob no. Lub sij hawm ntawd ob kwv tij ntawd thiaj li nce tsuag tsuag tsob xyoob ntawd. Tsob xyoob tuam tswm no nws ho muaj ib tug xyoob rawv rawv uas lub ntsis los txog ntua rau hauv av. Lub sij hawm ntawd tus tij laug Tooj thiaj hais tias, me kwv, wb txhob nce cov ntseg ntseg, wb nce rau tus xyoob tuam tswm rawv rawv no. Thaum ntawd tus tij laug Tooj thiaj li hais rau tus kwv thaiv hais tias, me kwv, koj nce ua ntej. Lub sij hawm ntawd tus kwv thaiv thiaj li nce tsuag tsuag tus xyoob tuam tswm rawv rawv ntawd mus txog tom lub ntsis xyoob, tus tij laug thiaj tias kom dhia rau hauv av. Tus tij laug Tooj thiaj li nce tsuag tsuag lawv qab mus txog. Thaum mus txog tom lub ntsis rawv rawv, tus tij laug Tooj thiaj li tib plhaw rau hauv av, thiaj li rub tus ntsis tuam tswm ntawd, thiaj li muab lub ntsis tuam tswm tib txiav ua nws tu nrho, ua rau lub ntsis tuam tswm ntawd tsa hlo puag saum ntuj lawm. Lub sij hawm ntawd ces nkawd cia li khiav kiag los tsev lawm xwb. Tib pliag zoj ntawd xwb ua cas lub suab hu ntawd twb los txog ntua rau tsob xyoob nkawd nyob ntawd. Lub sij hawm ntawd tus dab phim nyuj vais los yog tus dab noj hnyuv no taug nkawd neev taw hnia nkawd ntxhiab los txog rau ntawm tsob xyoob ntawd, saib ua li cas nce saum tsob xyoob lawm, nws thiaj li hnia ntxhiab nrau puag saum lub ntsis xyoob saud ua li cas tws saud lawm. Nws los txog hauv av no ua li cas hnov ntxhiab pais puag saud lawm. Tus dab phim nyuj vais no taug nkawd neev taw hnia nkawd ntxhiab nyob rau ntawm tsob xyoob no ntev loo, thiaj li ua rau ob kwv tij Tooj Thaiv no khiav mus dhau ib lub roob ib lub hav. Lub sij hawm ntawd tus dab phim nyuj vais taug taug tsis pom nkawd ntxhiab. Tus dab phim nyuj vais no thiaj li ncig ib hauv paus xyoob ntawd ua cas ho pom neev taw thiab ho hnov ntxhiab khiav los mus tsev lawm. Tus dab phim nyuj vais thiaj li rov qab caum dua. Lub sij hawm ob kwv tij Tooj Thaiv ntawd khiav los ib pliag zoj xwb, ua li cas rov qab hnov lub suab hu lawv qab lawm. Thaum ntawd tus tij laug Tooj thiaj li hais kiag rau tus kwv thaiv hais tias, tam sim no tsis tau lawm me kwv. Lub sij hawm ntawd tab tom muaj ib tug dej loj loj thiab tus tij laug Tooj thiaj hais rau tus kwv thaiv hais tias, kawg hais tias wb ob leeg kwv tij no khiav mus nkaum puag hauv qab thu dej, kom tus dab no txhob pom wb thiab txhob hnov wb ntxhiab. Ob tug kwv tij no thiaj khiav khiav mus txog ntua ib lub pas dej loj loj dub nciab. Lub sij hawm ntawd tus tij laug Tooj thiaj li teb plhaw ua ntej, tus kwv thaiv thiaj tib plhaw lawv qab. Nkawd khiav nkaum rau puag qab thu ib pliag zoj nkawd pa yuav tas, nkawd thiaj rau taub hau ntawd mus tshwm rau puag tim lub qab zeb loj loj. Nyob rau tim lub qab zeb loj loj tid mas nws ho tsis muaj dej puv tuaj txog. Yog li no nkawd thiaj mus nkaum rau puag tid lawm. Ib pliag zoj ua li cas lub suab hu ntawd los tshwm plaws, ob kwv tij no thiaj li saib kiag mus rau no ua cas tus no tsis yog tus nyaj puag ta lawm. Teb tug kaum hniav mas liab ploog ho plaub ntev li ntev hauv siab mas ua tej lub yim tej lub yim loj li loj luaj nkaus ib xib lauj. Zaum no mas txaus ntshai tsis txaus ntshai li, hauv nrob liab ploog xwb. Lub sij hawm ntawd ces ua rau ob kwv tij Tooj Thaiv ces ntshai li ntshai nyob puag tim qab zeb tid. Koj tuav rawv kuv, kuv tuav rawv koj, sib khawm puag tim qab zeb tid lauj, fiv dab niam dab txiv dab teb dab chaw txhij txhua lauj. Lub sij hawm tus dab phim nyuj vais txaus txaus ntshai no los txog ntua rau ntawm ntug dej. Lub sij hawm ntawd saib ua cas nkawd tus neev taw ploj rau hauv hav dej lawm. Ntau txheeb npaum li twg los ploj rau hav dej lawm. Tus dab phim nyuj vais no teb pluas lawv qab rau hauv qab phaj dej, fais vos puag qab phaj dej, vos npaum li cas los tau av xub zeb thiab tau pob zeb xwb. Lub sij hawm ntawd nws thiaj rov qab tawm los. Nws rov qab mus ntaus txheeb dua ua li cas tus ntxhiab ploj rau hauv lawm, tus neev taw los ploj rau hauv lawm. Nws qab rau mus vos rau hauv ua cas laib pob zeb xwb. Tus dab phim nyuj vais no nws twb tsis paub hais tias ob kwv tij no rau taub hau puag qab thu mus tshwm rau puag tim qab zeb lawm. Tus dab phim nyuj vais tsuas paub hais tias mus vos puag qab thu xwb. Tus dab phim nyuj vais mus vos vos puag qab thu ib chim ces no no tus dab phim nyuj vais lawm. Lub sij hawm ntawd tus dab phim nyuj vais thiaj tawm los nyob rau puag saum nqhuab no. Nws thiaj li muab tus txheeb ntaus ua li cas ntaus npaum cas los txhib ploj hav dej lawm. Tiam sis nws mus vos ho tsis tau li. Nws thiaj xav tias tus txheeb no yeej tsis leej hlo li. Tus txheeb no tej zaum tus txheeb dag xwb. Ua li cas nws twb hais tias ploj hav dej lawm, kuv pais vos ho tsis tau li. Ces nws thiaj li muab tus txheeb no coj los pov cuam rau hav dej lawm. Tus txheeb no tej zaum nej cov yau tom qab no nej yuav tsis paub lawm. Yeej muaj qee leej pom, yeej muaj qee leej paub lawm thiab, tiam sis tham rau tus tsis tau paub. Cov txheeb no nws yog ib co hauv paus xyoob uas yog xyoob toj, yog ib co me nyuam hauv paus xyoob uas luaj nkaus li xib xub, tiam sis lawv rho puag hauv cag, lawv muab txiav txij nkaus li ntawm npoo av ib dos saum no. Lawv mus txog ib lub roob ces lawv rho ib tsob nkaus xwb. Lawv ho mus txog dua ib lub roob ces lawv rho ib tsob xwb thiab. Lub sij hawm lawv rho tau cuaj lub roob rho tau cuaj tsob, muab cuaj lub me nyuam hauv paus xyoob ntawd coj los tuav ib teg, muab xuab xuab thiab lawv hais ib co lus khawv koob rau. Yus yeej tsis paub hais tias lawv hais li cas thiab ua cas lawv ho paub. Lub sij hawm ntawd ces tus dab phim nyuj vais no thiaj li muab pob txheeb ntawd coj los xuab xuab coj los ntxhi ntxhi tas. Tus txheeb hais tias nyob rau hauv, nws pais vos npaum twg los vos tsis tau. Nws npau taws nws thiaj li muab tus txheeb no cuam kiag rau hav dej. Dej thiaj li muab tshoob ncaj qha mus rau puag nram ib lub zos nplog. Ib tug txiv yawg nplog tuaj mus cuab ntses, ces nws thiaj khaws tau pob txheeb no. Yog li no nim no nplog thiaj li paub ntaus txheeb, ho peb Hmoob ces tsis paub ntaus txheeb. Peb Hmoob tsuas yog siv tus kub twm no coj los phua ua ob sab ces coj los ua kuam coj los ntaus kuam xwb. Lub sij hawm thaum tus dab phim nyuj vais no muab tus txheeb cuam rau hav dej tag, ces tus dab phim nyuj vais no thiaj li khiav rov qab lawm, thiaj li ua rau ob kwv tij Tooj Thaiv no dim txoj kev tuag. Nkawd thiaj li tawm puag tim qab zeb los. Lub sij hawm ntawd nkawd ntshai kawg nkaus nkawd thiaj khiav los tsev lawm. Twb xav hais tias nkawd dim txoj kev tuag lawm, ua li cas nkawd los txog tsev tus kwv cia li mob mob plab tso quav tau ib co ntshav ntau ntau tas zog. Tus kwv Thaiv ntawd nws mob plab heev zuj zus, ib pliag zoj xwb ces tus kwv Thaiv no nws thiaj li tuag lawm. Yog li no kuv zaj dab neeg muaj lub npe hu hais tias mus plob hav zoov tua yuam kev phim nyuj vais. Kuv tsuas muab tham los xaus li no lawm xwb, tseem tshuav zaj tshiab peb mam sib ntsib tom ntej no. Ua tsaug ntau.